Ai Taata ntukusiima habw'ekiro kya hati, osemeriire okunyumizibwa n'okuheebwa ekitiinisa. Mukama oijwire amaani, oijwire obusobozi. Omurro gukwebembera Mukama wange, gwokya abanyanzigwa baawe ha mbaju zoona. Enkuba zaawe zimulikya mu nsi yoona. Ensi obu erora ekitiinisa kyawe etukumira. Ensozi zaaga Mukama nk'ebisasara. Mukama ntukunyumiza ntukuha ekitiinisa. Osemeriire ai Mukama. Iguru liduuma okuhikirra kwawe, amahanga goona garora ekitiinisa kyawe. Mukama osemeriire. Abakuramya baine obusinge, abakuramya bahiiriirwe Mukama w'abakama. Abo abaramya ebisisani bakwatwa ensoni. Mukama ntukunyumiza, itwe abakumanyire ntukuheereza ekitiinisa. Osemeriire ai Mukama w'abakama, osemeriire Entale ya Buyudaaya, osemeriire Ruhanga wa Sayuni. Itwe abali mu bukama bwawe tusemeriirwe. Otuhe okukyanganuka Mukama, otuhe okusemererwa, otuhe obusinge, otuhe engonzi zaawe, otuhe okugabirirwa kwawe. Katwesiimire Mukama okukumanya. Katwesiimire iwe ai Yesu, Omujuni waitu okukumanya. Webale habw'okutujuna. Webale habw'okutwiha mu kiirima okatugarra mu kyererezi kyawe. Webale Mukama habw'okutuha embabazi zaawe. Webale ai Yesu habw'okuhurra esaara zaitu. Baibuli n'egamba ngu iwe anyakuhurra esaara, abantu boona hali iwe nuho baliija. Ntukusiima Mukama w'abakama. Ekiro kya hati twizire kusaba habwokuba ntumanya obu tusaba ohurra esaara zaitu. Baibuli n'egamba musabe muliheebwa, muserre mulizoora, mwerange mulikingulirwaho. Ekiro kya hati Mukama twizire kusaba. Ekiro kya hati Mukama twizire kweranga. Ekiro kya hati Mukama twizire kuserra. Kandi ntumanya okutu kwawe kuhuliirize ebi byona ebi tukusaba. Ntumanya Mukama bamalaika baawe obatumire kuhikiiriza ebi byona Mukama ebi tukusaba. Ekiro kya hati Mukama w'abakama, ntusaba okubaho kwawe kube muli itwe omu ibara lya Yesu. Leka okubaho kwawe kutwetoroole Mukama w'abakama. Omwoyo Arukwera leka amaani gaawe getoroole obwomeezi bwaitu, gaijure obwomeezi bwaitu, gaijure byona ebitukukora ai Taata. Ntukusiima ntukukugiza ekiro kya hati. Ntukuha ekitiinisa iwe anyakwijwire amaani. Ntukuha ekitiinisa iwe anyakwijwire ekitiinisa omu iguru n'omu nsi. Nyumizibwa ai Yesu. Heebwa ekitiinisa Mukama w'abakama. Heebwa ekitiinisa iwe anyakuli haiguru muno. Webale habw'engonzi zaawe. Webale habw'omwoyo waawe arukwera. Webale habw'okutuha embabazi. Webale habw'okutuha obusinguzi. Webale Mukama habw'okutuha okuganja. Otaire okuganja omu bantu n'omu maiso ga Ruhanga. Webale ai Yesu habwokuba otusaba otuhurra. Webale Mukama w'abakama habwokuba nitukiraho abasinguzi. Omu mirimo y'engaro yaitu nitukiraho abasinguzi. Omu sente zaitu nitukiraho abasinguzi. Omu bwomeezi bwaitu nitukiraho abasinguzi. Nitujja kwomeera ebiro bingi ai Mukama habwokuba iwe otumanyire Mukama kandi nohikiriza ekigambo kyawe omu bwomeezi bwaitu. Heebwa ekitiinisa ai Taata. Heebwa ekitiinisa Mukama w'abakama. Heebwa ekitiinisa Entale ya Buyudaaya. Heebwa ekitiinisa Ruhanga omwesigwa atagira bugobya. Heebwa ekitiinisa ai Taata Isiitwe. Webale habw'okutugonza. Webale habw'okutulinda. Webale habw'okutuha embabazi zaawe. Webale habw'okutuha engonzi zaawe. Webale habw'okutuha obusinge bwawe. Webale habw'okutuha omuhimbo Mukama. Busaho bintu byona ebigya kutusingura habwokuba omuhimbo gwawe nugo maani gaitu. Haleluya! Yesu oheebwe ekitiinisa ekiro kya hati. Ntukusiima, ntukuramya. Ntukuha ekitiinisa omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.